Sebanyak 444 calon jamaah haji Kabupaten Nganjuk diberangkatkan. Satu di antaranya sakit dan terpaksa dibopong naik ambulans menuju asrama haji Surabaya. Sementara sejumlah pengantar menahan isak tangis. Kloter 59 tadi sore diberangkatkan oleh Bupati Nganjuk menuju asrama haji Surabaya. Pemberangkatan diwarnai isak tangis para calon jamaah haji dengan sejumlah pengantar. Bahkan satu calon jamaah haji yang mengalami sakit pun memaksa diri untuk berangkat ke Tanah Suci dengan dinaikkan kereta roda dan mengendarai ambulan menuju asrama haji Surabaya. Menurut Taufikur Rahman, Kepala Kemenak Nganjuk, jamaah haji di Nganjuk yang berangkat tahun ini sebanyak 765 calon haji yang dibagi menjadi 2 kloter. Kloter 59 merupakan kloter pertama sebanyak 444 calon haji dan kloter 62 merupakan kloter kedua dan berangkat pada 7 Agustus. Calon jamaah haji yang sekarang kloter 59 Kabupaten Nganjuk jumlahnya 444. Oke. Kemudian tadi juga disampaikan bahwa yang satu sakit dan insya Allah ini mengiring ke Surabaya, mudah-mudahan nanti sembuh dan langsung bisa mengikuti dan berangkat besok jam 7. Yang kloter 59 besok jam 7 insya Allah take off ke Mekah, ke Jeddah. Untuk Nganjuk sendiri ada berapa kloter, Pak? Ada 2 kloter kurang, jumlahnya 765. Apa itu berangkat semua, Pak? 765 itu, Pak? 765 nggih. Mudah-mudahan dalam selang waktu sampai hari Selasa ini semuanya jamaah yang sudah terdaftar dan sudah memiliki visa mudah-mudahan bisa berangkat semua. Pak, ini Pak, apa ada yang tidak bisa berangkat Pak karena sakit atau karena meninggal? Itu tadi Pak siapa namanya? Pak Basuki Rahmat. Nggih. Jadi ini ke Surabaya juga tapi menggunakan kendaraan ambulan dan mudah-mudahan nanti di sana sembuh gitu terus langsung bisa berangkat. Jadi berangkat semua ini, Pak. Diharapkan dari sebanyak 765 calon haji Nganjuk bisa berangkat semua dan pulang dengan kondisi selamat. Dari Nganjuk, Jawa Timur, Nganjuk TV melaporkan.